Ҵыԥх амармалташьтә ԥҭа ацитрус шәырқәа ирнаҭаз аԥхасҭа иахҟьаны аҽаҩра акырӡа имаҷын. Ҳтәылаҿы имҩаԥган уи иаҿагыланы ақәԥаразы аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирыбзоураны ацитрус шәырқәа раалыҵ еиқәырхоуп, аҽаҩрагьы бзиоуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр излаанацҳауа ала, ари аарыхратә шықәсазы аҽаҩра наӡоит 30 000 тонна рҟынӡа. Нас ишԥамҩаԥысуеи амандарина аҭира ҳтәылаҿы? Гарик Саикьан 10 шықәса иреиҳауп амандарина аарыхра инапы алакуижьҭеи. Қьырала дықәаарыхуеит 18 гектар адгьыл. Сынтәа иҽаҩра бзиоуп, 120 тонна рҟынӡа инаӡоит. Аха аусҭгылаҩ излеиҳәо ала, макьаназы аахәаҩцәа маҷуп. Аахәаҩцәа ирыдыргало ахәгьы бжеиҳан изақәшаҳаҭхом. Собрано у нас стоит почти 20-25 тонн. В ангаре в ящиках стоит. Нету никакой продажи. Вот, а в этом году очень слабо, очень слабо. Можно сказать, за 10 дней один-два газеля заезжает в ангар. И то спрашивают, уходят. То цена не устраивает. То, ну, не говорят ни в чём. Цена идёт от 20 до 25 рублей. Это средний с отборным. А мелкий идёт где-то от 8 до 10 рублей. Вот такие цены. Ну, каждый как будет договариваться с клиентом. Аҟәа араионқәа Гәымсҭатәи амассив ҳәа изышьҭоуи насгьы Ачадара ирынхаҩцәа шамахамзар амандарина рзеиҭаҳауп. Иҟоуп иҿызххьоугьы, иҟоуп уи иахьымӡацгьы. Абжеиҳараҩык раалыҵ рымҭиӡац, ахә иацлозар ҳәа иԥшуп. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акәзар, амандарина аахәаны изҭиуеи, уи аазрыхуа анхацәеи аимадара рыбжьоуп. Шамахамзар, аџьармыкьаҿы анхацәа ирҭиуа амандарина ахәи егьырҭ аахәаҩцәа рыхәи еиҟароуп, убри азы анхацәа раалыҵ ааганы араҟа ирҭиуеит. Ус иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Ҳиашьыкқәа ҭацәуп, изҭацәу ҳәа азҵаара ҟашәҵозар, анхацәа ахә маҷ ршьоит, иргәаԥхаӡом, иааргаӡом. Абри аҩыза амандарина абыржәы иахьа иаԥсоуп 10 мааҭк, абри 15 мааҭ. Абри аҩыза 5 мааҭк. Анхаҩы иџьабаа цәгьоуп, ари ахәшәтәра аԥара ицәагеит, аҿыхра аԥара ицәагоит, 5 мааҭки 10 мааҭки имандарина аниҭи, иуал иагеит, иҭаацәа изныҟәымго даанхоит азы ахә ргәаԥхом, иахьа иҟамзар уаҵәы иҟалоит ҳәа игәыӷны амандарина ааргаӡом. Аӡәы 11 иҳазтәеит рҳәоит, аӡәы фура дуқәа зынӡа ааба ҳирышьҭуеит, уажә ҳара ҳҩызцәа Толкачгьы ҳаседруа шыҟарҵо ижәдыруоуп, 15 мааҭ иҳазтәоуп. Уажә ааигәа имҩаԥысыз апарламент асессиа аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иҳәеит, анхаҩы иаалыҵ аԥсуа-аурыс ҳәаа ианахиго, кьылак амандариназы 200 аҳаз ишышьақәнаргыло 11 мааҭ аԥара. Убри аан арҭ аԥарақәа ҳреспублика абиуџьет ишаламло атәы. Аԥсны аҳаӡлхратә еилакаҿы Жәлар Реизара адепутат ииҳәаз аҭак ҟаҵо, инаҵшьны иазгәарҭеит аԥсуаа рганахьала аҳаӡлхра ыҟамижьҭеи аашықәса шҵуа. Иахьазы ацитрус шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа ахыгара абаџьда имҩаԥысуеит. Ашәахтә ҳасабала иҟоуп ахәԥса аҟынтәи 0,1% иҟароу аҳаӡлхратә еизгара. Аԥсны аҳәынҭқарра аҳаӡлхратә еилакы иалнаго аҳаӡлхратә еизгара ишеиԥшу Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет иалалоит. Аԥсуа аарыхыҩцәа рҟынтә еиҳараҩык Урыстәыла Афедерациа аконтрагентцәеи дареи аконтракттә хыдҵақәа здым ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа ахьракәу иахҟьаны, адәныҟатәи аекономикатә усура алахәылаҩцәа ацитрустә шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра иахыргоит ибжьаҵоу аиқәшаҳаҭра иҭагӡаны. Ҳгәаанагарала, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иарбоу Урыстәыла Афедерациахь ацитрусқәа рҭагаларазы иҟоу 11 мааҭ иҟароу ашәахтә иалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иалалараны иҟоу аҳазатә шәахтәқәа ирыдҳәалам акомплекстә маҵзурақәа рзы ашәахтәқәа. Иаҳҳәап, атоварқәа аҳәаа рахыгаразы акоммерциатә наплакы маҵзурақәа рзы ашәахтә, аброкертә маҵзурақәа рзы ашәахтә, Урыстәыла Афедерациа атәыла аҩнуҵҟатәи ашәахтәқәа. Урыстәылаҟа документта ииоугар алшоит 50 кьыла амандарина. Иахьазы Аԥсны амандарина аазрыхуа анхацәа рзы ршәыр ахьырҭиуа аҭыԥ рхала иалырхуеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу анаплакы Абхазпродэкспорт акәзар, есыҽны аус ауеит. Араҟа ацитрус шәырқәа рыдыркылоит, амандарина акәзар, ибзиоу аалыҵ 20 мааҭ инаркны, 25 мааҭ ҳәа ирыдыркылоит. Иҟанаҵаз аԥара 10 мш рыла анхацәа рнапы иадыркуеит. Имаҷума, ирацәоума амандарина ҭазгало анхаҩцәа хықәкыс ирымоуп ашықәс ҿыц ҟалаанӡа иҭины рџьабаа ахәԥса аиура. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ Аԥснытәи амандарина акәзар, еснагь иззыԥшу, изызҵаауа шәырхкуп. Амандарина ахә есыҽны аҽаԥсахуеит. Иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам, сынтәа еиҳа ахә маҷхазар, иҟалап амандарина аҽаҩра ахьбеиахаз акәзар изыхҟьаз. Агәыӷра ыҟоуп ашықәс ҿыц аламҭалаз амандарина ахә шьҭыҵып ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.